Fangadingan. Yeah, yeah, KMZ. Anti-Stereac Production. Yeah. Zamalo iska mandil fiarako tamino fona jabmara artiava amino natonga raha jiaby zegny nisy fô za efa tiagnada. Tantaraiko hatramin'ny voalohany tamintsika avy nifanojo nifankatia mary. Fa tato ato za fa tsy nivony, tsy hoe anao namadiky fa za efa tagnadary. Satria ino ny antony za nahita kanga tsara soratra ke agnary ako tamagnatra. Eko ndraiky zegny tsy rariny satria anao tsy nagnino fô za tiaditry zegny ny tegna marigny. Manomboky mitady malo aminao za bekatsika tsy nifagnaraka misy andianako aminazy akagny. Tamby fahatsiaro nataoko taminao tsia fotoagna jiaby laniko aminazy tsy voavony fa mibaribary. Za malô iska mandiniky fiarako taminao fona jiaby marary ary tsiava aminao natonga raha jiaby zegny nisy fô za efa tiagnada. Ke niany za magnano azafady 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 aminao ny tsika tsy anjary. Samasa magnambara magnambara aminao za lala tsy manjary. Telefôna magneno isa anteteky kafakila anao za mitseky satria izy magnantso matetiky fô tsy aleky satria za setry ndraiky magnano FB feky. Vôlagna aminazy za aniseky tsy nazahoako apely anao te mandalo agny za ateteky. Tsy nandiniky feky za hoe anao fotoagna i marary tsy agnateritreritra hoe anao igny miaritry jaly fitiavan-tegna fônina. Anao marary fô mitomagny mahia tsy malany vary tsy mandra minialigny malahelo fa voavitiky nefa olo tsy nagnino ny olo tiagna ndraiky maro sipa tsy nampino misy raha tsy ampy sa misino gagalany fagnano izy mbola tsy mafoky sarotry fagnadigny. Za malô iska mandiniky fiarako taminao fona jiaby marary ary tsiava aminao natonga raha jiaby zegny nisy fô za efa tiagnada. Ke niany za magnano azafady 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 aminao ny tsika tsy anjary. Samasa magnambara aminao za lala tsy manjary. Ke amizay fôtriny ankolagny ny raha jiaby misy farany tsy nandiniky nia amare za fô variagna loatra niniany. Na raha rôtiko fitiavanao za ke tsy nampoizoko igny ny afarany. Anao nanjary empaka tofoko diska reraka itomoagny ke niala anao za na ikoragna amina anao maono satria kisanao za mbola iôva ka tsy raha agnaody mahita anao antagnan'olon-kafa marary fô tsy tafavono. Ke amizay manegny fataranao fa tsy mpody andratra ataoko aminandregôgna be itiava le magnaja andre zafady vôdinefa anao igny mbô managnana bavy ary nateraka viavy ary mety ametry viavy. Za malô iska mandiniky fiarako taminao fona jiaby marary ary tsiava aminao natonga raha jiaby zegny nisy fô za efa tiagnada. Ke niany za magnano azafady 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 aminao ny tsika tsy anjary. Za masa magnambara aminao za lala tsy manjary.